Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ 27-si, bazarertesi künü. Cumaertesi künü vefat etken Amerika senatorı John McCain sentâbrniñ ekisinde Maryland eyaletiniñ Annapolis şeerindeki ABD Arbiy-deñiz akademiyasınıñ mezarlığında defin etilecek. Avgustnıñ 31-inde rahmetliniñ naaşı Kapitoliyniñ merkeziy rotondasında çıqarıp qoyulacaq. Ertesi künü Washingtonnıñ kafedral kilsesinde milliy memorial merasimi olacaq. John McCain, senatorı Ukrainağa qol tutqanınen ve Rusiyege qarşı ağır tenqidinen bellidir. Amerika senatorınıñ halqara meydanındaki emiyeti ve onıñ ölüminden soñ Beyaz evniñ siyaseti nasıl etip deñişecegi aqqında mühbirlerimiz ögrendi. İnanılmaycaq şey, şaşılaycaq şey, qıyın inanmaq. Bu ürmetke lâyıqtır. Bu video 2013 senesi dekabr ayında Mustaqillik meydanında Menlik inqilâbı ilerilegende çıqarılğan edi. John McCain ukrainlerge azatlıq oğrundaki küreşte qol tutmaq içün Kiyevge kelgen edi. Men cumhuriyetçi, Mörfi senator, demokrat. Biz mında Amerika halqını temsil etemiz ve sizge birdemlik kösteremiz. Biz mında, çünki siz yapqan tınç protsessi ve tınç narazılığıñnıñ bizim memleketimizni ve bütün dünyanı ilhamlandıra. Mında sizge qol tutmaq içün keldik. Yalıñız Ukraina içün degil de, diger Şarqiy Avropa memleketleri içün de, şu cümleden Gürcistan, müim emiyeti oldı. Sözünnen ve işinnen de bunı kösterdi, bütün zamanlarğa qarşı ve ayrıca Putinge şiddetli küreşe edi. Rusiye tecavuzı başlağanından soñ Makkeyn Amerika siyasetçilerinden cebege barmağa qorqmağanlarından birisi edi. 2016 senesiniñ yılbaşını Şırokino köyünde ukrain deñiz piyade askerlerinen qarşılağan edi. Ya slışal, çto togda i amerikanskiye diplomatı. Men eşitken edim, o vaqıt onıñ ile birlikte olğan Amerika diplomatları ve Kongress temsilcileri pek çoq tüşüngen ediler, kerekmi öyle muhtarağa atılmaq, amma Makkeyn er şeyni birden ayttı, kim istese, barsın, istemese, barmasın, amma men anda olmaq kerekim. Ğalebe sizniñ olacaq, men eminim. Bunı yapmaq içün epimizden kelgeni qadar yardım etermiz. Siz tehnika yarlımı ile degil, cesürligiñiz sayesinde yeñersiz. Sağ oluñız. Bu yerdeki vaziyetni bütün dünya közete. Çünki Putinge ğalip yeñmege yol berip olamaymız. Çünki mında bunı yapsa, demek diger memleketlerde de yapa bilir. Aleksandr Hara ekspertiniñ sözlerine köre, Amerikanıñ yüksek siyasetçileri ölüm silânıñ Ukrainağa berilmesini tutqan vaqtında kongressmen Makkeyn arbiy yardımınıñ berilmesine irişe edi. Ni odin zakonoproyekt kasatelno Ukrainy. Ukrainağa yardım aqqında iç bir qanun leyhası, ne Ukrainada serbestlik qanuna qol tutuv, ne de Rusiyege qarşı sanktsiyalar cedveli episi onıñ iştirağı ile keçti. Atta Ukrainağa duşmanlarımızğa qarşılıq köstermek içün kerek olğan Javelinlerniñ berilmesi. 2016 senesi prezident kampaniyasında Makkeyn Donald Trampqa qol tutqan edi. Ekisi de cumhuriyetçi, amma senator Trampnıñ Putin ile ola bilgen yaqınlaşma aqqında provokatsion bildirüvinen razı degil edi. Tramp v samom načale. Eñ başında Tramp Putin ile ittifaq tizmege azır edi, telüke bar edi ve Makkeyn bunı köz etkenlerinden birisi edi. Amma endi bir şeyni deñiştirmege mümkün degil. Ukraina prezidenti ve ABDdeki Ukraina elçiliginiñ diplomatları Amerika halqına, John Makkeynniñ qorantasına ve dostlarına taziye bildirdiler. Bugün Kıyivde Ukrainadaki ABD elçiliginde hatıra merasimler olıp keçti. Yevgeniya Burda, İmran Usinov, Halise Zinedin, UATV. Bugün Salisbury'deki Skripal qorantası zeerlenilmesi neticesinde ABDniñ Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyaları qanuniy quvetini ala. Bunıñ aqqında ABDniñ Federal siciliniñ saytında yerleştirilgen vesiqada denile. Bu sanktsiyalar Rusiyege acele gumanitar yardımı ve. Yazıq teslimatından ğayrı bütün tış yardımlarını yasaq ete. Bunıñ ile silâ satıluvını ve silâ kelişmelerine para berilüviniñ yasaqlanılmasını közde tuta. Bundan ğayrı, sanktsiyalar Rusiyege milliy telükesizlik kriteriyi boyunca Amerika idarecileri nezareti altında olğan mal ve tehnologiyalarnıñ ihracını yasaq ete. Eger Rusiye ileride himiyeviy silâ qullanmacağı aqqında kefalet bermese, noyabrde sanktsiyalarnıñ ekinci qısmı amelge keçecek. Londra Rusiyeni Büyük Britaniya territoriyasında bu sene mart ayında himiyeviy silânıñ qullanuvında qabaatladı. Martnıñ dörtünde Solsberi şeeriniñ merkezinde sabıq Rusiye hafiyecisi Sergey Skripal qızı ile essiz tapılğan edi. Ekimler olarnıñ ayatlarını qurtarıp oldı. Olar, Rusiyede yapılğan Noviçok çeşitiniñ sıñırlı paraliç maddesi ile zeerlengenlerini taqiqatçılar belgiledi. Büyük Britaniyanıñ territoriyasında himiyeviy silâ qullanğanı içün Londra Moskvanı qabaatladı ve 23 Rusiye diplomatını keri yolladı. Büyük Britaniyağa 28 memleket qol tuttı, episi olıp, keri 150 Rusiye diplomatı keri yollanıldı, şu cümleden 13 diplomatnı Ukraina yiberdi. Kıyiv vilâyetindeki Çayka avtodromında Street Drift UA yarışınıñ üçünci basamağı keçti. Qoşucılar mahsus drift içün deñiştirilgen avtomobillernen yarıştı. Olar qıyın yol boyu sekiz şeklinde çift-çift yürdi. Maqsat, bir-birine olğanı qadar yaqın aydamaq ve qayd etilgen sıñırdan tış çıqmamaq. Akemler eñ iyi pilotlarnı belgiledi. Altın medalni yarışmalarnıñ sevimlisi, birinci ve ekinci basamaqlarınıñ ğalibi Valeriy Şeremet elde etti. Soñki dörtünci basamaq sentâbrniñ otuzında olıp keçecek. O vaqıt Ukrainanıñ eñ iyi drifteri mukâfatlanacaq. İmet horoşuyu komandu, kotoraya. Tehnikiy taraftan er şeyni keregi kibi azırlağan taqım, bu bizim taqımdır. İdman etmek, mehaniklerge öz tehnikasınen çalışmaq, eñ azı kimerde driftte pilotlarnı deñiştirmek, türlü pilotlarnen aydamaq, birisi yavaşça, birisi tezce, ğalebe elde etmek içün bu kerek olğan şeylerden. Bu sene Vasıl Stus adına mukâfatınıñ laureatı, Ukrain Rum-katolik kilsesi yepiskopı, Ukrain katolik universitetiniñ prezidenti Boris Gudzâk oldı. Tantanalı merasim Taras Şevçenko adına Milliy müzeyde olıp keçti. Er yıl ukrain medeniyetine qoşqan müim isseleri içün yazıcılar, ressamcılar, rejissörlar tarafından mukâfat alına. Gudzâk bu vaqia içün Frenkistandan keldi. Beş yıl evel o, Parijdeki Volodımır Velıkıy adına Ukrain Rum-katolik kilsesiniñ birinci yepiskopı oldı. Bunıñ ile ruhaniy-ilmiy faaliyetinen oğraşa. Eñ meşur emegi Brestskaya uniyağa ait. Sözlerinden, bu mukâfat onıñ içün büyük şereftir. Ya z yunosti vıhovuvavsâ na. Yaşlıqtan Stus ve diger dissidentlerniñ asabalığını ögrenip östim. Daa talebe olğanımda Amerikadaki evimizde dissidentlerniñ ve Vasil Stusnıñ süretleri bar edi. Ve er sene yanvarniñ on ekisinde Çernobılniñ hatırasına bir kün açlıq tuta edik. Çünki yetmiş ekinci seneniñ yanvar ayında bizim dissidentlerimiz kütleviy tarzda tevqif etile edi. ABDdeki atış neticesinde eki insan elâk oldı, on biri yaralandı. Bunıñ aqqında yerli polisniñ şerifi Mayk Uilyams bildirdi. Vaqia bazar künü Ceksnoville eglence merkezinde kibernetik sport yarışları vaqtında oldı. Şerifniñ sözlerine köre, ateşni Yarışma iştirakçisi 24 yaşlı David Kats açtı. Neticede o, özüni öldürdi. Yerli haber vastaları bildirgenine köre, şübeli Amerika futbolından kibernetik yarışmada yutquzğan soñ ateş açtı. Amma poliste bu malümat tasdıqlanmadı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.